Niam laus, es koj yuav kom kuv hniav no hnav li cas thiaj hnav tau? Koj hnav no xwb mas. Es hnav cas mas? Koj hnav zoo li koj ib txwm no hnav xwb, hnav tsuag tsuag peb muag si os. Koj ces hnav li ko kuv tsis paub, kuv tsis muaj khaub ncaws rau nej hloov. Cia kuv hnav no xwb. Koj tsis hnav li ko xwb os. Nrog kuv daws saib. Ho, tsis kom daws thiaj xav cem xwb. Niam laus, tsis kam nrog kuv daws. Niam laus, nrog daws mas. Kuv nkees nkees, ntshe los kom kuv cem xwb. Tej no mas, cas ob hnub no yuav tsis zoo li lawm. Ob hnub no mas yus mas tsis zoo li thaum ub li os. Niam laus, lawv kom muaj tib txoj no diam. Niam laus, koj tsis, koj phim ua tsis zoo li os. Zoo tag npaum no li. Niam laus, ua no mas. Niam laus, kuv tsis tau hnav li. Kuv yuav hnav no na. Ub, niam laus, koj phim tshaj li os. Ub, phim tshaj plaws tiag, tos peb mus si. Tshaj kuv quas mas. Ces koj mas, kuv nyog xwb los, khib ua luaj li thiab lauj.